pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtab sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos marahay na hapon po sa inyo gabos mga tugang. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kanama kan Aki asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli ka mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin ang kukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tawo, antabayin mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamimigay mo kami. sa ngaran kanama, kan Aki asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Logroño Batalier family, Flores family, Roderick and Elnes Delavin, Moran family, Emproso family, Navarra Botiquin family, Navarra family, Mrs. Mary Grace Nashon, Eliza and family. Thanksgiving offered by Fatima, by Almaine Joyce Mayor and family. For protection, guidance, and good health for family for 2024, offered by Mr. and Mrs. John Mark Volante. Thanksgiving offered by Rom Dumalaon. Thanksgiving offered by Josephine Andrados. Special intention for career offered by Rom Dumalaon. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Antonio by Diaz and Batung family. Ramon and Nieves by Moraleda Susan. Rodolfo Jr. by Madrigalejos family. Anita by Arsenal family. Arnie Sr. by Improso family. For all souls, for Añano, Avelina, and Roberto, offered by Sol Andes. For Edgardo, Ariel, Maria, and TJ, offered by Mrs. Mary Grace Nashon. For Pura, Maria Chona, and Imelda, offered by Meglos Baños. For Aubrey and all souls in purgatory, offered by Reyes family. For Antonio by Fatima. For the death anniversary of Resurrection Jr., offered by Jerion Gregorio. For Jacinto and Concepcion by Mabini family. For Lorelai and all souls, offered by Abellano family. For Facundo and Miguela, offered by Plaza family. For Jeric and Glenn, offered by Andrados family.
Ngunyan iyon kafiestahan kan banal na familia ni Jesus, Maria asin Jose. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Ako'y naundag sa Belen. Alleluia, alleluia. Magugma, o Jerusalem. Alleluia, alleluia. Magawit ang lihimang puso, magawit sa kaugmahan. Sa tuyan ng pupunan at Santa Misa, sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagulangnan, ang pagkamuot kan Diyos, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong spirito. Pinagsiselebrar po kan bilog na simbahan sa ngunyan ang piyesta kan Sagrada Pamilya. Iduluta po ang satuyang mga pamilya sa irarom kan pangataman ni Jesus, Maria asin Jose. Ako untan sa tuyang mga kasaanan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisan ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Manghirak mandugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang satong kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamalawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahay ang buot, inuomaw mika, rinurukyaw mika, sinasamba mika, pinapamulaway mika, pinapasalamatan mika, uli kang dakula mong kamalawayan. Kagurangan na Diyos, hading langit mon, Diyos amang nakakamhan. Kagurangan aking bugtong Yesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako an samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too kan ama, kahiraki kami, tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orog ka ng kao Yesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamulawayan kan Diyos Ama. Amen. O Diyos, na nagpakanigo na magpahayag sa mo nin mga malinaw na panalmingan kan banal na pamilya, papagkaniguan na kaming nagsusunod sa inda sa mga pagharong-harong na kabagsikan, asin mga bugkos ning pagkamuot,
makinabang kan mga premyong daing sagkod sa kaugmahan kan sa imong harong. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sera. Ginagalangan ning kagurangnan, an ama sa iyang mga aki. An ina, pinapaurog sa iyang mga aki. An minagalang sa ama, nakakabayad kan sa diring mga kasalan. An minagalang sa ina, kabaing sa nagtitipuning kayamanan. An minagalang sa ama, sa iyang ikinakaugma, an sa iyang sadiring mga aki. Dadangugon siya sa aldaw na siya namimibig. Halawig na buhay itatao sa minagalang sa ama, ang nagpapaugma sa ina, nagpapahiling ng pagpuyog sa kagurangnan. Aki ko, at amanan sa imong ama kung siya gurang na. Dai mo pagpamundoon mantang nabubuhay pa. Minsan maluya na ang sa iyang isip, pahilingan mo nin marhay na buot. Dai mo ipagsikwal kung ika maginhawa asin makusog. An pagkaherak sa ama, dai sagkod pa man malilingawan. At ang ani magiging kabayaran kan sa imong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Palada ng mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Maugma ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Sa gibonin sa imong mga kamot, ika makakakan, mapapasa imong kaugmahan asin kauswagan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom na babae, ubas na mabungas sa laog nin sa imong harong, an sa imong aking lalaki. Palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanganin oliba. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Totoong palada na siring kaiyan ang may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan ka nin kagurangnan, halay sa syon, sa gabos na aldaw nin sa imong buhay. Mahihiling mo ang mga aki mo sa maugmang Jerusalem. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Himateon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo mga pinili ni Diyos sa iyang mga banal, namumutan niya kamo asin dapat na kamo maging mahihirakon, mabuot, mapagkumbaba, mahuyo asin matinios. Magpatinios tioson kamo, magpatawad kun igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuotan kamo, huli taan pagkamuot, tunay na kabanalan. An katuninongan ni Kristo, maghahade sa indong mga puso, huli ta kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang minsaro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo, an tataramo ni Kristo magsupay sa indo. Magpatinukdoan asin magpahinulitan kamo, sa bilog na kadunungan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o magibonin anuman na bagay kun bako sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, uli sa iya. Mga agom na babae, magkuyog kamo sa indong sadiring mga agom. Ini maninigong gibuhon, huli sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamutan nindoon sa indong mga sadiring agom, magbuot kamo sa inda. Mga aki, danay na sunodon nindoan sa indong mga magurang, huli ta ini ikinakaugmanin kagurangnan. Mga magurang, dai nindo pagpamundoon ang sa imong mga aki,
tibad kun lumuyan sa indang mga buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipaglukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pag-abot kanan daw na sinda magpalinig, susog sa tugon na pinagbubuot ni Moises, dinara ninda si Jesus sa Jerusalem tanganing idulot sa kagurangnan. Asin man tanganing makatao kan atang. Kaidto sa Jerusalem igwanin lalaki na ngaran Simeon, siya matanos asin banal, nagahalat kan mga kan maranga sa Israel. Ang Espiritu Santo yaon sa iya na dais siya magagadan, sagkod na daing niya mailing ang Mesiyas ning kagurangnan. Sa panahon kan Espiritu siya nagpasimbahan. Kan si Jesus dinarakan sa iyang mga magurang sa simbahan, sa pag-utob kan ipinagbubuot kan tugon. Kinuha siya ni Simeon sa iyang takyag, nag-umaw sa Dios asin nagsabi, "Ngunyan kagurangnan susog sa imong panuga, tuguting magadana an sa imong surugoon sa katuninungan, ulita na iling ko na, nga iling na kan sa kuyang mga mata, an paratubos, na sa imong ipinadara sa atubang kan gabos na banwaan, ilaw na magtatauning liwanag sa katawuhan, asin kaungawa nin Israel na sa imong banwaan. An sa imong ama asin ina nagngangalas sa mga bagay na sinabi dapit sa ungboy. Binindisyonan sinda ni Simeon, asin si Maria na sa iyang ina sinabihan, hilinga an aking ini, gigikanan kan pagkapadungkal asin pagbangonin dakol sa Israel. Siya tanda na pag-iiriwanan, mantang sarunggarod an managbas sa imong puso, uli ka ini maiisihan mo kung ano ang nasa isip kan gabos. Igwaman kadto nin sarong propetang babae, si Ana, aki ni Fanuel, na gikan sa tribo ni Aser. Siya gurango ng maray, kan aki pa siya 7 taon pakaagum sa iya na balutulos. Ngunyan 80 may apat na taon na siya. Day nagahali sa simbahan aldaw banggi, naglilingkod sa Dios, asin dapit sa ungboy an sa iyang sinasabi sa gabos na naghahalat kan kaligtasan kan Jerusalem. Kan mautob na ninda ang gabos na pinagbubuot sa tugon, nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazaret na sa indang saliring banwa. An aki nagtalubo asin kuminusog, asin nagdakulman an sa iyang mga nanukdan, asin an biyaya nin Dios, yaon sa iya. An maray na baleta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Si Sister Lucia po, ito baga pong visionary sa Fatima,
bago siya nagadan kan 2005, nagkaigwa siya nin sarong prediction. Sabi niya, the final battle between God and the kingdom of Satan will be about marriage and the family. Mga tugang, kitang mga tao sa modernong panahon, gabos kita nagiging saksi sa pagbiklad kan mga modernong kultura asin pag-uugali kan mga tao na nagpapatutuo duman sa prediksyon ni Sister Lucia. Maiiling tama na mga po, luway-luway, nagari na babaguna ang pag-apresyar asin pagsabot kan mga tao sa konsepto kan kasal, sa konsepto kan pag-agom, sa konsepto kan pagbilog nin sarong pamilya. Mga tugang, seryoso gayod ang karatan o ang demonyo na rauton ang institusyon kan pamilya. Ninulit tayo da po inang pinaka-epektibong paagi kung gusto mong rauton ang kinakban. Pag rinaot mo da po ang mga pamilya, rarauton mo din ang bilog na kinakban. Iyo baga po iniso patanid sa sato ni Pope St. John Paul II. Sabi niya baga, as the family goes, so goes the nation, and so goes the whole world in which we live. Sa satuyang panahon ngunyan mga tugang, dakulo na ang mga tao, lalo-lalo na ang mga Pilipino, na nangangarap na mag-star sa mga first world countries o mga nasyon na mga mayayaman. Kaya baga dakulo ng mga Pinoy na nagmamigrate pasiring sa Amerika, sa Canada, sa Europa, asin iba pang parte kan kinaaban. Gusto tang magduruman sa mga mayaman na nasyon, ninulita sa satuyang paghiling kaya, digdita makukuha itong gani fulfillment kan satuyang pangaturugan, tanganing magkaigwanin maray na pagkabuhay, lalong-lalo na para sa pamilya. Alagad mga tugang, lugod na itaman malingwan, ano po, na minsan ang mga nasyon na ini, mga mayaman asin makapangyarihan, pero kadaklan sa mga nasyon na ini, dahil man talaga kisulidong pundasyon, sa obvious na rason, na sa kadaklan ng mga first world countries, luway-luway na po na nawawara na ang kahalagahan kan pamilya. Luway-luway na natutunaw na, naraot na madali na gayod na totally malingawan kan mga nasyon na ini kung ano talaga ang tunay na kahulugan kan pamilya. Siguro ko, resulta ini kan pigaapod tabaga pong culture of death na usuhon ngunyan sa tao kan modernong mga komunidad. Ang pagsang-ayon sa mga gawi na pinangangalad kan Diyos, arog baga kan abortion, divorce, same-sex marriage, asin iba pang mga anti-life programs na minagaba kan institusyon, kan kasal, asin kan pamilya. Mga tugang, iyo po inian saro sa magayon na pagirumdum asin agyat sa sato, kan satuyang piyesta sa ngunyan. Sa pagselebrar ta po kay ning feast kan Holy Family, ang pamilya ni Jesus, ni Maria, asin ni Jose, ang simbahan po nag-iimbitar sa sato na arugon tadaa po ang Sagrada Pamilya. Siguro ang iba sa idumataram, day taman kayang arugon ang Sagrada Pamilya ta. Ang Sagrada Pamilya, ibang level man ang buhay ninda. Joseph was celibate. Mary is the Immaculate Virgin. And Jesus is the Son of God. So ibang level. Ang pamilyang ini, ideal family. Perfect family. So dahil man talaga kita makakaarog sa inda. Siguro arog kaan ang sentimiento kan kadaklan sa satuya. Alagad mga tugang, dahil ta po paglingawan, piyesta po ngunyan kan Holy Family.
Dai po pigagamit kan simbahan ang terminong perfect family or ideal family. Ang term na pigagamit kan simbahan, holy family or sagrada pamilya. Natata, holy family ang gusto kan simbahan na paggamiton. Gusto kitang tawanin impresyon kan simbahan na ang pag-imitate sa buhay kan pamilyang ini, bako man unreachable ideal para sa sato. Kaya tang abuton. Well, ang pagiging perfect, kaya mananggad, ang pagiging ideal, imposible. Pero ang pagiging banal, kaya. Ninulit na gabus kita may abilidad na maging banal. Gabus kita may abilidad na maggibunin tama. Gabus kita may abilidad na mag-erok sa pagkaminuruotan. May abilidad kitang maging honesto, maging totoo sa mga tawong namumutan ta. May abilidad kita na maglakaw sa dalaning katanosan kung talagang gugustuhon ta. Kaya ang pagiging banal, kaya nagibuhon. Kaya iyon ang imbitasyon kan simbahan. Arugon ta ang kabanalan kan pamilyang ini. Ang pamilya ni Maria, Jose, asin kan sa indang aki na si Jesus. Ninulitaan sa indang kabanalan, iyuda po ang matao nin kusog sa mga pamilya na sa tahaw kan mga kadipisilan kan buhay, iyo ini ang magtatao nin solusyon sa gabos na mga problema na nasasabatan sa kinaban. Mga tugang, sa kamatuoran po, ang sa tuyang experience sa buhay, bako man harayo sa experience kan Sagrada Pamilya. Siguro, ang buhay nga ni kan enot kan Sagrada Pamilya, mas malala pa kumpara sa buhay tangunyan. Bako sinang exempted duman sa mga painful realities kan buhay. Halimbawa, dakulon sa sato, ngunyan ang mga pamilya that are complaining about like economic difficulties. Dakulon ang mga tao na nagtitios. Ang Sagrada Pamilya kan enot, bako man mayaman. Malanganit si Jesus namundag, bako sa komportabling kwarto o sa magayon na hospital, namundag sa laog nin sarong laumanin mga hayop. Can you imagine itong ati, buda makanus na parong na pigtios kan Sagrada Pamilya, duman sa laog ka itong laumanin mga hayop. Kang namundag si Kristo, pinatos nin maati na lampin, asin ihinulid sa bahugan. Ang kadaklan sa mga aki nindo, naghirigda sa malumoy na kutson, o komportabling higdaan. Alagad ang kagurangnan, miserable so kamugtakan, duman sa laugkan, laumanin mga hayop. Kaya kung pagtios ang pag-uurulayan, aw gani daita nga ni gayud kayang ikumpara ang pagtios na nai-experiensyahan ta sa pagtios na inagihan ni Dakan Enot. Dakunon ang mga Pilipino sa ngunyan na nagtitios kan kapuungawan sa pamilya, kapuungawan sa sadiring nasyon, ninulita nakikipagsapalaran sa abroad. Nagtatrabaho duman, tanganing mas magkaigwanin, mas maray na pagkabuhay ang pamilya. Dakulong baka po ang mga pamilya na nagmamigrate na pasiring sa ibang nasyon. Nagkakamurundo, nadidipisilan mag-adjust. Pero mas ginusto ninda, ninulita aram ninda, mas maray ang buhay duman sa abroad. Mga tugang, ang experience yang inagihan man kan Sagrada Pamilya, nang ibang bansa man ang Sagrada Pamilya, narumduman nindo, kan sina nagpasiring sa Ehipto. Alagad ka nagduman sina sa Ehipto, bako sina duman ng mga OFW, nagisin ng refugee sa Ehipto. Nagduman sinda ang purpose, bako na maghanap kimaray na trabaho o kamugtakan. Alagad nagdulag kaya sinda sa cruelty ni King Herod na ipigpagaradan kan enot sa mga aki. Kaya duman sa Egypt, nagtios sinda, naging makilimos sa gilid kandalan. Tanganing mabuhay sana, ninuli sa takot, dabaad, magadan man so sa indang aki.
Namumutag ko mga tugang, ining gabos na mga makulog na realidad kan buhay, inagihan maninda. Pira sana ang mga magurang halimbawa na naka-experience o baad nga ni dai sa sato na arog ki Maria duman sa ibaba kan krus pigtatangad niya so sa iyang aki na madali ng magadan na ipinako sa krus na aram niya inosente mayo maninsala alagad na napadusahan in death penalty sarong krimen na daiman niya ginibo sarong paratang na bako man nga ni siya guilty. Anong pagmati ki sarong ina na pagtangadon ang sarong aki na maging biktima ni ihustisya na arog ka ito. Mga tugang ang gabos na ini inagihan man kan sagrada pamilya. Alagad siguro mahapot kita sa arog ka ito katinding mga problema asin mga challenges na nasa bata ninda. Ano so nagpakusog sa inda daing iba ang pagsarig asin pagtubod sa Dios. Mga tugang, iyo inigayon ang magayon na mensahe na ipinapaabot sa sato sa ngunyan. Nalugod magkaigwaman kita kan arog ka ining klaseng pagtubod. Pagtubod na may makusog na pagtitiwala. Ninulit akon yaon ini, gura numan kadakula ang mga pagbalo asin kadipisilan na nasa sabatan ka sa itong mga pamilya, ang gabos na ini malalampasan ta. Ano man ang kabugtakan kan sa tuyang mga pamilya sa ngunyan, lugod maging inspirasyon ta po ang Holy Family. Kung ang sa tuyang Holy Family, na labi-labi ang pagtios, pero nalampasan ninda, nakayanan ninda, ang gabos na sa indang obligasyon, nalampasan ang gabos na problema, kitaman kaya ta, nalampasan ang gabos na ini. Kung ang pamilya sa raro, asin ang pamilya nakagamot sa tunay na pagtubod, asin pagsarig sa Dios. Mga tugang, ang sa tuyang mga babasahon niya na Domingo, nagtataunin mga magayon na leksyon sa sato, manunugod sa pagsabuhay, kan pagiging tunay na Kristiyanong mga pamilya. Duman po sa first reading, kung nagdangog kamo kimaray, saruda pong moral na obligasyon na mamuot sa mga magurang. Asin atamanon ang mga magurang kung sindagururang na. Ini baga po basic na pagilumdum sa satuya kan first reading. Makamundo na sa panahon tahon yan, gulpiho na ang mga kaakian na kulang na ang pagriparo sa mga magurang. Kami po mga padi, every now and then, nakakalaog kami sa mga harong, na nagpapakumpisal kami kan mga nagihilang na bagang gururang na. Dakulon akong nahihiling na namumundoon ako, nagururango na nagkarilingwa na kan mga aki. Kanagururang na, dahil na nga nagkakakararigos ki regular, dahil na nagkakarakan sa oras, gani baga nakukulangan na sa pagriparo kan mga aki. Ninulitagururang na sumagurang. Sarili niyang harong, pero ipigibo na sana siyang surusuyap sa gilid. Ninulitagurang na ang pagmati kan mga kaibang aki sa harong, nakakaulang na sa inda so sa indang magurang. Igwaman ki mga gurang na well provided man kuta kan mga aki, pero pag nakaulay mo, ang mga gurang na ini, grabe ang pagmawot na mahiling niya sa mga aki niya, na makaistorya. Ninulita dahil na sinapig-apudan sa telepono, biday naman nag-uuruli, tanganing pagbisitahon sinda. And very ironic, pag nagkakagaradan ini mga gurang. Lugad, nauyam ako maghiling, to be very honest about it. Pag may nagagadan bagang gurang, mauruli gabo sa magturugang, minsan harali sa abroad, mauruli. Ibabarakal ki magayuno nakabaong ang gurang. Magarastos ki grabe, napakakan sa lamay. Mahakag ki mga magayuno na burak, dyan sa pigbuburulan kan sa runggadan. Sabot-bot ko sana, flowers are not for the dead, but for the living. Kan buhay, anda pigtarawan ki burak, kan buhay de nag-uuruli, natabayata nag-family reunion sana, basta may gadan. Natatanay mag-uruli habang buhay ang magurang. Magarastos kituda.
basta ganana ang sarong magurang. Kan buhay pa, day nga ni narurumduman na ibakal ki masustansyan pagkaon ang sa iyang gurang na nagihelang. Mga tugang lugod inimaging gani pagpukaw baga sa sato. Sabi nga ni, bato-bato sa langit, tamaan sana tayo lahat. Dakulon ang mga tawong arog kay ni Sangunya na nakukulangan na sa pagriparo sa mga magurang. Dahil pa po na haloy, igwa akong bigpakumpisal na gurang na babae na surpresa ako kan pag-abot ko sa harong, nahiling ko itong gurang pano ki alahas. So halos gabos niyang guramoy, may mga singsing. May igwa siyang finger na tulo-tuloan singsing. Gabos na mga alahas niya, ganun surusulot niya gabos. Kulintas, purselas, gabos, surusulot niya pirmi. Sabi ko duman sa gurang, Lola, dakulong kang alahas na surusulot, yaong ka masana sa laog kang harong. Aramin do sabi kay itong gurang, kan enot father, mayo kinagaataman sa ko ng mga aki ko. Dahil ako pigriparo kan mga aki ko, kaya nag-isip ako ki strategy. Ano niya ako, nice strategy mo, gabos ko ngayang napundar ng mga alahas, irinuluwas ko, pigsusulot ko na, asin in-announce nga sa mga aki ko, an maataman sa ko, iyo an mamana kan mga alahas na ini. Puun nga kay to father, pig-aaragaw-agawa na ngaya ako. Makaulok, pero makamundo pag-isipon na ang motibasyon sa pag-ataman kay magurang, alahas o kwarta o kayamanan, na dapat baga inherent iyan sa sarong aki, ang pagkamuot sa imong magurang, ang pagkamuot sa imong kapamilya. Mga tugang sa satuyang pag-selebrar asin sa pagpadagos sa Pukan Santa Misa, ang selebrasyon takan Pasko nagpapaginumdum sa sato na ipinadara kan Diyos ang sa iyang bugtong na aki sa kinaban. Asin ini sa iyang bugtong na aki, nag-abot sa kinaban sa paagi nin sarong pamilya. Arog kaan kagayon asin kahalaga ang pamilya susog sa plano kan Dios. Asin kita po bilang mga parasunod ni Kristo, iniimbitaran kita na kita man magbilog nin bako sa ng maugmang pamilya, bako sa ng komportabling pamilya. Asin alagad makabilog kita nin banal na pamilya, arog kan sagrada pamilya, ninuli sa kabanalan, diyan minagikan ang tunay na kaugmahan, diyan minagikan ang tunay na pagkasararo, asin ang tunay na kaligtasan. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan. Kaglalang kan langit, asin kan daga, asin keso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bunuot ng Diyos nan sa iyang aki, mamundag asin magdakula sa laog din sarong pamilya, ngunya na ang daw ipamibinyato ang satuyang mga pamilya, ang simbag po, kagurangnan hinanyuga ang samong pamigbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo, asin kapadayan, tanganing atamano ninda nin marahay ang mga pamilya sa indang parokya, ipamibi ta. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamigbi. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sa indang hingawahon na ang mga pamilya maging burunyog asin pusog, ipamibi ta. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamigbi. Ang mga dukha, inaapi, nasa anuman nakasakitan, tanganing daisinda mahalianin paglaom sa pagkamuot, asin pangataman ng Diyos, ipamibi ta. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamigbi. Ang gabos na familia,
tanganing magdanay na maimbod sa pagkaminuotan, asin danay na magpatinarbang tabangan, ipamibi ta. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. O Dios, kag tugdas kan pamilya, bendisuni ang gabos na pamilya sa kinaban, asin sa samong parokya, asin panuasinda nin mga biyaya, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Nagpumibi kami mga tugang, tangaling ansako an sa indong atang, akuon man kan Dios na makakamahan. Akoon manlugod kan kangurangnan na naatang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangan kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo, kan ostya nin pagsamba, tanganing sa pagsurog kan birhen na ina, kan Dios asin ni San Jose, gibuhon mong pusog, sa imong grasya asin katuninongan, an sa mong mga pamilya, huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong spirito, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matamos nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman daing kasagkuran huli ki Kristong kagurangnan. Na sa kapiestahan kaining sagradong misteryo, anda inaiiling sa iyang pagkadiyos, nagpailing ninhayag sa samong pagkatawo, asin an inaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagpabangon sa iya mansanakan gabos na mga napadungkan, isulit ang gabos sa karahayan, asin ng taong nawara pabalikon sa langit no nakahadean. Kaya kami kaibakan gabos na mga angheles, nag-uumaw sa imo, asin sa maugmang selebrasyon, kami gabos nagrorokyaw. Sa iyong kamurawayan, o sana sa kaitasan, aladan ang ilaligi sa ngalan kan kagurangnan, o sana sa kagurang na ni kanang gadang banan, burabod ng gabos na kabananan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagbuaning tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, pag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siling man pakapamanggi pagkuan yung manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararunugod, huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa manodok na pagkamuot kaiba kan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos ng mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lanawgon. Kahiraki kami gabos, namimikbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibaniya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangangas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aruan daw itaw mo sa muya unian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hali kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang, kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahon. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ibinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong spirito. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa indo an katuninongan.
Siya ang kordero kan Dios uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako Bako ako ako maniligo, maniligo, anay ka ka magdagos magdagos sa sa kuyang kuyang harong. harong. Alagan magtarap ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At umamin manugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang pag-ipaisi. Magkakaiwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantilir ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 35,365 pesos and 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 1,985 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,528 pesos para po ini sa Tada Sunday. Ngunya na Disyembre 31, ang misa para sa pagsabat kan bagong taon, Solemnidad de Santa Maria, Ina nin Diyos. Gigibuhon po pag alas 8 nin banggi. Siring man sa aga, Lunes, Enero 1, aldaw nin bagong taon, ang mga schedule po kan mga misa iyong mga minasunod, 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Asin sa Enero 1 sagkod 3, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaiba po kitrido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sa sobre na yaon sa may parish office ang mga kalaag na puot niya tong girumdumon. Maging parte kan special block screening kan pelikulang Gumbursa sa Enero 2, 2024, Martes, alas 7 sa pagkabanggi sa A. Bichara Silver Screen Cinema. Ang proceeds po nin tickets para po sa Katiwala 1008 Community Outreach Program. Ang tickets mababakal po sa Satuyang Parish Office sa halagang 300 pesos. Available pa po ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office. Para sa mga maawot po magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging simana. Anonymous donors, 5,000 pesos, 2,700 pesos, 1,550 pesos,
tulong tig 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, 200 pesos, Joe and Morris family 1,000 pesos, June Gimoro for 1,000 pesos, Gina Ranieses 1,000 pesos, Marian Grace Torres and family 500 pesos, Jos Mabalos po. Mangibig kita. Urog ka maugayo na ama, ika na nagbabago kan gabos, huli kan mga langit nun na sakramento, gibuhan ng mga panalmingan kan banal na pamilya, maugmang pag-arugon tanganing pakatapos kan mga pagsubok kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagod na kaburunyogan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.